e situashon pa loke ta trata produkshon di awa di bebe. Pa loke ta trata produkshon di awa di bebe, nos a konosé resientemente un bidding process pa un planta nobo ku a resultá despues di evaluashon den un eskoho di un kompania ku ta bai entregá e planta kinan na web. E siman aki nos ta bishitando plantanan di e kompania eskohí pa kolektá informashonnan operashonal i eksperiensia di e usuarionan na e diferente lokalidatnan pa asina nos konfirmá nos eskoho i sigui ku negoshashonnan. Ta planeá pa firma un kontrakt na novèmber i una bes konstrukshon inisiá ta dura 18 luna pa tin e planta nobo operashonal. Esei lo ta terser kuartal di 2025. E kapasidat di e planta nobo ta alrededor di 16.000 kubike meter pa dia. E ekspanshon di e kapasidat aki di awa di bebe ta sufisiente pa e siguiente dékada. Alaves nos ta konstruyendo un tanki nobo na Alto Vista ku un kapasidat di alrededor di 18.000 kubike meter pa reemplasá e tanki bieu di 12.000 kubike meter. E konstrukshon ta dura te ku augustus otro aña, 2024. E demanda den e distrito mas poblá di Aruba, Nort, ta sigui krese i ta motibo pa ekspandé e kapasidat di e tanki aki.